Пчэдыжь нэмазыр рагъэжьэнкӏэ уахътэ иӏэу Мыекъопэ гупчэ мэщытым быслъымэнхэр къыщызэрэугъоихэу аублагъ. Мазэрэ ахэмэ нэкӏыр аӏыгъыгъ, псапэ къагъэхъэным ыуж итыгъэх ыкӏи агухэр агъэкъэбзагъ. Тхьэм шыкур фашӏынэу ыкӏи зэфэгушӏонхэу быслъымэнхэр мэщытым къекӏолӏагъэх. Бирамыр чэф, бирамыр нэкӏмазэр тыубытыгъ. Алхьамдулилла, Алахьым къарыу къытитыгъ. Тынэкӏыгъ, нэмаз тшӏыгъ, Алахьым телъэӏугъ. Мыра иджы бирамыр чэф, утхъэжьыт, ушхэт, укӏуэт, укъэкӏуэжьыт, благъэхэм я деж укӏуэт, благъэхэм уалъыплъыныр, уадэгущыӏэныр, я деж укӏуэныр диным щыщ. Дунаим тет быслъымэнхэмэ Тхьэм янэкӏ нэмаз къабыл къафешӏ, тафэгушӏо, тыгуап непэ мэщытым цӏыфыбэу къыщекӏолӏагъэх. Джары тхьаегъэпсэу къэралыгъом джай фэдэ амалхэр къытеты тызэрэугъоинэу, нэмаз щытшӏэнэу, Алахьым дуахэр фэтшӏынэу. Сыратӏ аллэзина ан'амта алейхим, гъэйрил мэгъдуби алейхим. Бирам мэфэкӏ нэмазым къекӏуалӏэхэрэм япчъагъэ илъэс къэс хэхъо ыкӏи нэбгырэ миным телъытэгъэ гупчэ мэщытым ахэр чӏэфэжьхэрэп. Ащ къыхэкӏэу щагум дэтхэу зыхэм нэмаз ашӏыгъ. Нэужым ӏимамыр быслъымэнхэм хъутбэ къафеджагъ. Муфтиятым и цӏэкӏэ непэ мэфэкӏ мэфэшхоу Хьид мафэм быслъымэнхэм зэкӏэми, ти адыгэ шъолъыр цӏыкӏум исхэм зэкӏэми сафэгушӏо. Алахьым селъэӏу тинэкӏхэри, тинэмэзхэри, тидуахьхэри, типсэпэфэшӏэу тшӏагъэхэри мэзэ лъапӏэу тызэрытыгъэм Алахьышхом къабылэу тӏихынкӏэ. Алахьым селъэӏу тихэку мамыр илъэу нтӏэнэрегъэ Бирам зэкӏэхэми тыпсэухэу тыузынчъэу тынигъэсын. Адыгеим щыпсэурэ быслъымэнхэм ямызакъоу, ӏэкӏыб хэгъэгу зэфэшъхьафхэм къарыкӏыгъэхэу Мыекъуапэ дэсхэр мэфэкӏ нэмазым къекӏолӏагъэх. Бзэу ахэр зэрэгущыӏэхэрэр зэфэшъхьафхэми, зы лъэныкъо зэрепхых, диныр ары. Тхьэшӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу нэкӏ зыӏыгъ ныбжьыкӏэхэм ясатыр зэриушъомбгъурэр мыщ фэдэ зэхахьэхэм къагъэлъагъо. Илъэсипшӏым щегъэжьагъэу сэнэкӏы. Школэм сыщыӏэу джыри езгъажьи, мары шыкур зы нэкӏ мазэ блэзгъэкӏыгъэп. Ары, тиунагъокӏэ хабзэу тиӏ, зэкӏэхэри тэнэкӏы, зэкӏэхэми джащтэу тагъэсагъэу тапӏу. Нэкӏым мэхьэнэ пчъагъэ иӏ, цӏыфыр мулкэу Алахьталэм къыритырэр, шхыныр, мыстыр уасэ ритынэу, сабыр ишӏышъунэу цӏыфыр нахь нахь гуфабэ хъунэу цӏыфыр мэхьэнэ пчъагъэ иӏ. Цӏыфыгъэныгъэ хэлъынэу, ары гукӏэгъу хэлъынэу. Бирамыр мэфищрэ быслъымэнхэм хагъэунэфыкӏыщт, благъэхэр, гъунэгъухэр зэфэкӏощтых, шӏухьафтынхэр зэфашӏыщтых ыкӏи сабыйхэр агъэшӏощтых.